wins and eight um as another challenge um for us against a team that we've already um I get drew against twice so you know it's it's one we look forward to um it's one we going to confidence um after the game and in Sunday but we know um we'll need to improve our performance the last time um against Salo